Aijja 5 tarík Novembor 2016, cónibare Mongdor doine Kudongku Dunsafarare Borma gobormentor militari ókkole hondila gorí zulum goijjé dé Rohingya ókkolore, yíanor aró kissú hóbor. Foila cúrut ítara binna 5 baze lóti farar bútore 500 foijjonto militari goillé, zeçé Dunsafarar Borfara ar Fukfara, Monsiguna, tiní farar mazé goliyaré zendila gorí zulum gorón accíl, endila gorí goijjé, honókkan cis baki no raké. Yá baade 80 bosór, 90 bosór umor óiye dé burá manúic ókkolore maitti maitti kessú no raké, foran aiyér dé zar, héndila hálot óigiyoi goi. Yá baade 7 bosóijja fuain óti, maiyafuain óti, 700 foijjonto ek zaga mazé dola goríyaré, taráre sáik gora forer buli hoi dóriyaré nigiyé. Sirif sáik goredde héçe zulum gorí maredde. Ar héndila maiyafuain ókkolore beca beci mara dóra goijjé, zuta loi uijjé. Ar zedún maiyafuain ókkolor cúna sándi accíl gairor mazé, iíno hári hári beggún lofélaiyé. Híya baade aró bicí dhoóñr ekkán bicí musibot óiye, tinnúa Rohingya alem, dini alem, ziín masum ókkol, hítararé maitti maitti honókkan baki no raké, ehón héttu uggúa alem cóhid ói giyói goi, aró duwá alem base ne no base foran aiyér dé zar, endila hálotor mazé ói giyói goi. Ek nomborot Molana Rahmatullah sáb, dui nomborot Molana Halim sáb, tin nomboror mazé Molana Abul Kasim. Ar hítararé edún zulum gorí baade yó ehón Borma gobormente accám fasám ókkol dóijje hén hoiyaré duwá masum Rohingya ókkolore news paperor mazé aniyaré duniyar muntu pec gorér. Yíanolla buli tamam duniyat asé dé Rohingya ókkole zeddúr fare héddúr kucíc gorí e masum Rohingya ókkolore zulumottú basai loibolla beca beci dua goijjé, ar Allattú dua goríbolla buliyaré hítaralla bicí aros goijjé. Yíanor uore tamam duniyat asé dé Rohingya ókkololla bicí dhoóñr ekkán musibotor hóbor, ziyán fottí ekzone fúni baade yíanor uore zattú zeddúr amól gora fore héddúr amól goríbolla yó tará dorhás goijjé. Aijja endila gorí zulum goijjé, ziín yar agottú Mongdor uttore goríyaré sóitto sán gorí félaiyé, tobá gorí félaiyé, sinno no fade héndila gorí félaiyé Rohingya ókkolore. Ehón arekbar Mongdor doinore dóri aijja Dunsafarare ze zulumman goijjé, aró tararore eén ekkán zulum baki nái dé no goré dé. Gorí baade ehón ze manúiccúnore dóijje, manúiccúnore farar doin saidottú ek zagat mani zaiyaré buwá gorí aijjé, ehón foijjonto tará eresor mazé asé. Ar baki militari farattú niyoliyaré giyé goi, ehón taráre soñi gorédde militari gín asé. Yá baade tarár hálot hondila óibo dé yían tará aijjó hoi no fare. Ziyánolla tamam duniyat asé dé Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé ar zeddúr fare héddúr kucíc gorí tarár hálotorore buzíyaré tarálla ki gorá foribó dé yían goríbolla dorhás goijjé. Ehón foijjonto eddúr hóbor.